a' Ghàidhealtachd, àrainneachd làn lochan àlainn, beanntan creagach agus gleann bòidheach. An taca ri àiteachan eile ann an Alba, chan eil mòran dhaoine eile a' fuireach air a' Ghàidhealtachd a-nis. Cha robh air daoine mar seo ge-tà. Barrachd air 200 bliadhna air ais, bha daoine air an cur a-mach às na taighean aca. Bha na h-uachdarain ag iarraidh tuilleadh airgid agus bha iad ag iarraidh talamh airson caoraich. Bha teaghlaichean àbhaisteach a' fuireach ann an taighean àbhaisteach ag obair air na croitean aca. Gu h-obann, bhiodh daoine oifigeil a' nochdadh le litir ag ràdh gun robh aca ris an taigh fhàgail. Cha robh àite sam bith aca ri dhol. Dh'fhàg a' mhòr-chuid dhiubh a' Ghàidhealtachd. Peigi, Seòras, Eilidh! Greas ort, a Sheòrais, tha cìr cho cruaidh. Tìoraidh, tìoraidh. Dè tha Dad ag iarraidh? Tha mi an dòchas gun tèid seo. Halò, a chlann. Tha mi ag iarraidh stad a chur oirbh nuair a tha sibh a' cluich, ach feumaidh sinn uisge bhon tobar. Tha e gu bhith dorcha ann an uair a thìde. Bha mi a' dol a dhol ann mi fhèin, ach feumaidh am feansa seo a bhith deiseil airson na crodh a-màireach. Tha sin ceart gu leòr, Dad. Thèid sinn ann an-dràsta. Bidh sinn air ais mus bi e dorcha. Thoir leat an lanntair, tha eagal gum bi mi feumach oirbh, tha e dorcha cho luath a-nis. Seall, cò na daoine sin a tha a' coiseachd suas dhan taigh againn? Chan eil duine sam bith a-staigh co-dhiù. Seall, tha iad a' cur rudeigin air an doras. An e òrd a th' aca? Hey! Gabh mo leisgeul! Chan eil mo phàrantan a-staigh! Hey! Tha iad crosta. Uill, cò tha sin suas aig an taigh againn? Tha Seòras a' bruidhinn ris. 'S e Patrick Sellar a th' ann. Dè tha e a' dèanamh aig an taigh againn? Carson a bha an duine sin cho greannach? Dè bhios Patrick ag ràdh? Trobhad, a Pheigi, cuidich mi, tha an leughadh doirbh. Feumaidh sibh an taigh seo fhàgail. Dè? Feumaidh sinn an taigh fhàgail? Feumaidh sibh an taigh seo fhàgail air an 10mh latha den Dùbhlachd. An taigh fhàgail? Carson? Dè tha e a' ciallachadh, an taigh fhàgail? Tha sin an ath mhìos. Carson a bha an duine sin an seo? Dè thuirt e ribh? Cha thuirt e mòran ach dh'fhàg e seo. Dè th' ann a-nis? A bheil e ceart, Mamaidh, gum feum sinn an taigh seo fhàgail? Tha e ceart, a ghràidh. Carson? Tha na daoine beairteach ag iarraidh an talamh againn airson na caoraich. Tha na caoraich a' dèanamh barrachd airgid na tha sinne. Ach tha sibhse a' pàigheadh gach seachdain airson a bhith an seo, nach bi? Tha. Agus tha do theaghlach air a bhith a' fuireach an seo airson bliadhnaichean mòra. Tha fhios agam, ach chan eil sin a' ciallachadh càil. Patrick Sellar, am faod sinn bruidhinn? Bruidhinn? Carson? Sibhse, tha fios dè th' agaibh ri dhèanamh. Càit an tèid sinn? Chan eil fhios agam.